В ещё недавнем прошлом спокойствие этих гор нарушали взрывы бомб и стрельба. Тишину современного Шатоя нарушает лишь призыв муэдзина. Пять раз в день этот знакомый каждому сельчанину голос призывает верующих спешить на молитву. Соблюдение канонов религии, почитание традиций и обычаев народа, следование закону — это то, на чём держится мир в современной Чечне. Прошедшие войны и ситуация на Ближнем Востоке показала, что экстремисты готовы посягнуть на святое, религию. Чтобы довести до жителей района сущность истинного ислама, основанного на Коране, сунне и тарикате, имам работает каждый день. Как и во времена пророка Мухаммада, да благословит его Аллах и приветствует, мечеть имени Хусейна Исаева служит не только духовным центром, но и местом, где с участием богословов можно решить вопросы семейной и общественной жизни, экономики и даже политики с позиции ислама. ШариӀат, тӀарикъат бохуш вай кегийчу нахана цхьацца нах чуьйшкина идеологи ала вай, и хӀуманаш ду, шариӀат ша дуй, тӀарикъат ша дуй, аша ша-ша дан а доций, аша ша-ша хила йиш йоций, и болх дӀахаийтуш, зулам дерг, пуьтун дерг а лело мега доций, Далла гергахь, пайхамарна гергахь, эвлаяашна гергахь, Ӏедална гергахь, мега доций, иза дӀахаийтар, и хьарам хилар, и дӀахаийтар ду тхан коьрта болу болх. В Шатойском районе сегодня не без гордости говорят, что благодаря слаженной работе духовенства и администрации здесь нет случаев ухода молодых людей в бандподполье или в ряды близкого государства. Объяснить молодым людям сегодня, что идти с оружием в руках на женщин, детей и стариков, как это делают террористы в Сирии, не священная война, значит избежать человеческих жертв завтра, говорят представители власти. Ӏеламнаха бохуш ду-кх вай бохуш дерг, гӀазот ца хилар а, тӀаккха шен да-нана лардан дезаш хилар а, шен йиша елахь, ваша елахь, шен тайпа делахь, шен юрт делахь, шен къам, шен мохк лардан безаш хилар, коьртаниг иза хилар, гӀазот и хилар а, вай кхайкхина саг вац. Стать имамом мечети может не каждый. Он должен быть знатоком священного Корана и толковать его текст, а также знать сунну пророка, да благословит его Аллах и приветствует. Это высказывания и поступки лучшего из людей, которым следует придерживаться мусульманам. Более того, человек на эту должность выбирается из числа образованных и уважаемых членов общины. Святыню, оставленную имамом, верующие сравнивают с осиротевшим домом. Вайна гуш ду, дон, муьлххачу юьрта вай дӀадахча а, оцу маьждиг чохь кегий нах къаьсттина, дон, дукха кегий нах бу. ТӀаккха оцу маьждиг чу хьабогӀуш, маьждиг чохь ладугӀуш, амма бакъду, хьабахкар пайда бац, оцу маьждиг чу, дон, дӀадаш долчу къамеле, дон, цара къамел хьа а лаьцна, цунах пайда эцаш бац. Тахана Дала, пайхамар бохург дӀадийцичи, иза дӀа а лаьцна, цуьнца новкъа дӀаваха а хууш жима саг велахь, дон, боккха Делан къинхетам бу-кх вайна тахана. Помимо обеспечения сохранности святыни, создания условий для посещения мечети женщинами и детьми, имам ежедневно должен следить за совершением пятикратных, а также праздничных намазов. Помимо того, что он возглавляет молитву, каждую пятницу он читает проповеди. Её темы всё чаще диктует сама жизнь и политическая обстановка в мире. Зачастую имам выступает учителем и советником для своей общины. Каждый богослов понимает, что на нём лежит большая ответственность за умму. Современная политическая обстановка в мире показывает, что недоработка богослова — это возможность проявиться лжеидеологу. Вай дин довзуьйтуш ца хилча, нийса дин дӀакхайкхош ца хилча, вочунга ма делахь хӀара и кхетош ца хилча, галваьлларг нисвеш ца хилча, нийса новкъа тӀе воккхуш ца хилча, я дин Ӏамо лууш верг вай цунна Ӏамош ца хилча, кхечу тобанаш хӀун до, и церан нужда в религии использовать деш шега хьаберзабо цара уьш. Вайгара вай бераш хьадогӀу тӀаккха хьуьнчу гӀо, Сири гӀо, Ираке гӀо, и хӀун ду, царна оьшуш болу кхача, динах болу кхача дӀа ца балар бахьана долуш, цара уьш вайгара хьабогӀу. Цхьаьний кхетта, бертахьа, бох бича, Дала мукъалахь вайна юкъара и тобанаш хир яц, вай кегий нах ларалур бу. Имамы говорят, что в некоторой степени они выполняют и работу психологов. Различить среди верующих людей с отклоняющимся поведением, поговорить с ними, донести до них понятие об истинном исламе — этими вопросами также занимается богослов в мечети. Жизнь показывает, что сначала молодые люди увлекаются экстремистскими течениями и только потом берутся за оружие. Дагмара Касаева, Хаважи Мунаев, Тамерлан Арсанукаев. Новости.